posachedwapa tikhala tikupasirani tsatanetsatane wa nkhani ya Samia Suleiman, ndipo pamene lero lino akuwatengera ku khoti tikufuna tikuoneseni zimene zikuchitika mu mzinda wa Blantyre pamene Samia Suleiman anamangidwa dzulo, makamaka adakazipereka okha kuyenera police station. Mwina nkutheka pala anthu ena amene sakuiziwa nkhani imene Samia Suleiman adachita, ndiye tingoyikamba mwachangu kenako tikuoneseni kapena kuti tikuziwiseni zimene zikuchitika lero lino pa 7 January 2025 mu mzinda wa Blantyre. Samia Suleiman padakali pano ali m'manja mwa polisi chifukwa chokuti adayankhula zinthu zimene sizidawakomere akuluakulu ena a chipani cha MCP. Osangoti kuwakomera kokha kapena kuti kusawakomera kokha, koma Samia Suleiman adayankhula pa voice, pa video yawo imene program ya DPP amati podcast ya DPP amacheza nawo pa interview, ndipo iwowa adayankhula kuti akuluakulu a chipani cha MCP monga Richard Chimwendo Banda, Azikhale Ng'oma komanso Baba Steve Malondera akupanga upo okufuna kuwapha. Zimenezi MCP atazimva sizidawasangalase makamaka akuluakulu amenewa, ndipo adalembera chikalata Samia Suleiman kuti makamaka amene analemba kalata imeneyi adali lawyer wa Baba Steve Malondera, kuwalembera a lawyer a Samia Suleiman kuti zimene ayankhulazi ndizonyozesa, makamaka ndizoipisa khalidwe la anthu amenewa. Ndiye ngati sakufuna kuti nkhani ipite ku khoti, alipire chindapusa cha 300 million. Samia Suleiman atazimva izi zikuoneka kuti sadachite motero, mpaka nano nkhani akuluakulu a chipani cha MCP adakadandaula ku polisi kuti izi mmene zilili ndi pamene Samia Suleiman amalandira chisamani chokuti akufunika ku polisi, ndipo iwo sadadikire kuti apolisi azachite kuzagwira kuti apite ku polisiko, koma adapita okha kukazipereka ku polisi ya ku Blantyre. Kumeneku ndi kuyenera police station. So kumeneku ndi zimene zikuchitika. Kuyambira dzulo anthu ambiri akhala akubwera kumazawaona, ndipo anthu ambiri amene abwera kuzawaona ndi azipani oziwika bwino mu zipani monga achina Kamlepo Kaluwa, achina Fredo Kisi, achina Jomo Osman amene ali wachiwiri kwa mfumu ya mzinda wa Blantyre, paja iyeso ndi wa chipani chimenechi cha DPP. So zimenezo ndi zimene zakhala zikuchitika kuyambira dzulo pa 6 January 2025. So a DPP adasonkhana kumeneku ndithu anthu ambiri ndi kuyamba kuvina, ndipo kuyambira dzulolo amanenesa kuti iwo agona konku sachokapo. Anthu ena mwina amaona ngati zaboza, koma ndithu agona konku akuyimba nyimbo zambirimbiri kumeneku, kunena kuti sachoka yayi, kuyasa moto kumaotha, kuyimba nyimbo kuti awatuluse Samia Suleiman. So kucha kwa lero ndi pamene Samia Suleiman atengeredwa ku khoti pachijiri mu mzinda wa Blantyre. Ndi mmene mukuoneramu ndi mmene zili lino padakali pano ku khoti mu mzinda wa Blantyre pamene Samia Suleiman atengedwa sopano. Tiwerenge kuti a chipani cha DPP alemba zotani. Apa social media page kapena kuti Facebook page ya Democratic Progressive Party yalemba kuti masapota a chipani cha DPP ayamba kufika pa bwalo la milandu la Blantyre, kumene phungu wa Blantyre City South East Constituency amenenso ali mkulu okonza misonkhano mchipani cha DPP olemekezeka Samia Suleiman atengedwa kukazengedwa mlandu poyankhula za kukhosi kwawo komanso kuonesa kusakonda pa zakuphedwa kwa wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Malemu Saulos Klaus Chilima. Zimenezi ndi zimene akulemba
achipani cha DPP kuzera pa Facebook page yawo. So pa Facebook page pawo pomwepo adalembanso kuti zina mwa zithunzi zoonesa mmene zilili kuno ku khoti la Blantyre kumene olemekezeka Samia Suleiman akuyenera kupasidwa belo pa mlandu akuzengedwa kuti samayenera kunena chilichonse chokhuza imfa ya malemu Vice President Saulos Klaus Chilima. Umo ndi mmene zilili ndithu mu mzinda wa Blantyre. Sogola limozi ababa tikulusa batambala tamangira ndithu ku court Blantyre High Court, probably is Magistrate Court, ona kusoma nali patsogolo pathupa BD2 Jomo watsogola limozi ndithu ndi magalimoto ali pa ndithu umenewu tamangira kumene koko ndithu makuli kuthamanga ngati kuti anyamula chigawenga kuli speed imene sitinayione ndithu. Ndikupemphera kuti asakhale mwina akumuzembesa moto wathu kuthawira naye kulilongwe chifukwa zomwe zikuchitika apapa mayendedwe amene akuyendedwa apapa zikuyenda ngati kuti anyamula mwina savimbi komano zikuoneka kuti hayi tiona mathero kuti akhala motani. Mena Suleiman akulowa mu court. There we are entering now we are getting into the courtroom. Yes, here we are. Now we are getting into the courtroom. Tikufuna tukupasireni mmene zinalili usiku wathawu anthu amene anapezeka kuadikirira nawo a Samia Suleiman kapena kuti kugona nawo limodzi ku polisi anayankhula kuti chani. Kuli anthu otchuka odziwika muzipanimu ndipo iwowa anapita nawo kumeneku kukakhala ndi a Samia Suleiman. Lelolo komiti ya tikupasani satane wachita chilichonse chikhaye chikuchitika malo ano tizikhala tikubwera pano kumakuwuzani kuti pano tili pa stage yotere, pano tili pa stage yotere anthu aditu ayasa moto nkumaotha sikuti moto uwu wachisokonezo ayi komano akuti akuotha paja kunjaku kukuzizira. So muli ndine kuno maso wanu nyamata wanu Robert Mukoli ndi mzanga uja Robert Semani akoma nonse. Hello, ciao.
tawe ikatekaboma zakupezani kwina kulikonse zakusakasakani kopi. Okay. Bomba ndi solidarity ife ma MP timapasidwa mwayi tonena kuti kamagwira ntchito ya boma samamangidwe ndipo izizi ndisampesa chisoni kwambiri ndipo mwina ndizoyamba kumbiri ya Malawi kuchitika kuti munthu lelolo komiti yake ya agriculture kukumana koma munthu lera kufika kuonese musiku ife ngati ma MP tigona naye panopo chifukwa chokuti kufuna tikuuzeni amene mwalamula kuti Suleiman agone mmene momo kuti sitikuopa kaya kuti mangatonse ife tizinena panopo mwayamba kutenga fetereza kumagwirisa nifu tusiye chipani nifu ndi imagwirisa ntchito misonkho ya boma ndemutenga fetereza kumakangopereka kukasungu kudesa tikuziona zonsezo ndipo Amalawi akuona ndine ndifuna ndinene panopo kuti kaya muzipanga mutha kugwira Suleiman koma simunagwire Suleiman ali ndi asukulu a Suleiman ambirimbiri titsutsa zomwe mwenera kuchita kondani Malawi ina aliyese chimozimozi fotonse timalipira sonkho ndipo ife sitizilola ndipo timenyera ufulu kakakaya tonse timangidwa koma kumene tikakhaleko tikayankhulabe chifukwa chokuti akanakhala achina John Chilembwe aja anaopa zimenezi ndekuti lero ufulu umene wakupanga apolisi sikanakhalapo nawo achina John ndipo mwinaso John Chilembwe zopesa chodziwa kuti ufulu umene amamenyera sana uyere koma ife chabwino tadyererako ufulu ndefeso sikufuna zoti zaona tili pano mwauze tichezera popano nawo asapeze Malawi wabwino dziko lavuta ino anthu akugona ninja mmalobonena kuti anthu tizapasa ma solutions oti apeza bwanji chimanga apeza bwanji fertilizer makomboni ndikuwuzani panopo sizikudziwa kumene zili tapita ku stronghold uko kupezeka kuti kulibe fertilizer ulomo koma andiyeti anatisinthisa kalenda kutiuza zokuti kalenda ya boma izitha malo motha Juni. Bwana Fredo mwina mwajiona ukajofunikira modani muna kuti mupezeke nawo nthawi zinozo kunoko ku Blantyre police pamene wana Suleiman asekeledwa inonso pokhala wamkulu wa Chinyamata ku chipani cha UTM. Solidarity and official even tamangidwapo kumaso kumbali yatu takaliona kwamba ndio yatu hakumangi mpaka solidarity no mavuto amedu kuma no Malawi si mavuto waji pale mavuto akaje Malawi so ifuti kumbonga Malawi nzatu mandigo ma problems ma challenges Malawi ndani nene si antu mozi kamina kwa kutunguma wale ndados so ifuti kumbonga because tuzua kuti malamulo constitution imanena kuti member of parliament akamagwira ntchito ali immune according to the constitution samani wamangi ngati member of parliament akugwira ntchito no matter kuti kuli issue yanji komano honorable Suleiman time na mamanga ana kuti ali immune according to the constitution kumalawi kunoku kulibe munthu almost amene above the constitution kupambira president kandi TA kandi ndani tonse ya below the constitution so Nogu, it's a statement that we are not happy. This means we did that. It's a statement that we are united as Malawians. It's a statement that we will be tackling challenges masana every usiku. Ziko. Tatuwaza kambe. Solidarity. National Mass Solidarity. Uzeni uri likokulu. Kumalo ndo pata inu. Mama wa mbembe. Yes, sir. This is the job, Mbembe ba. Aite kupita. Okay. Yes, sir. Magari ambeza muri bwino Iwe tushado wako ngesi sana. chido iwe Shado ngesi.
Bana Balibe Tipano Pungwe Muri kuno mpaka na nthawi ino iyi ndi almost 9 o'clock ya usiku kwenikweni mwati simuchoka malo wano chifukwa chani simuchoka? Ife siri kuchoka ati malo wano ulikira tione kuti kodi bwana wathu apangane bwanji ina zati ife njoke bwino usiku na mude anteza kueneka kuliongoka yapili mawaziri na miza nefe tifuna tigone